Una pasta e patate alternativa, così nun ve l'avite mai mangiata. Pigliate carpetiell e venite a Pesano. Olio, sedano, carota e cipolla. Pancetta. Aggiungo un dado vegetale e un cubetto di basilico oppure basilico fresco. Cucchiaio di concentrato di pomodoro. Mischio le patate che avevo lavato, tagliato e messo in acqua e sale. Aggiungo acqua, pezzi di parmigiano, sale, regolatevi voi come sempre, se copro e faccio cuocere finché le patate non saranno cremose.